razón, en esta tarde yo les quiero hablar de los signos vitales de una iglesia saludable. That's why today, this afternoon, I'd like to share with you vital signs that are important for a healthy church. Y esta meditación que yo quiero traerles hoy está basada en el libro de Hechos, capítulo 8. And this meditation I have prepared for you is in the book of Acts chapter 8. En esta tarde me gustaría tomar y abordar este tema acerca de la iglesia, cómo nosotros podemos identificar los signos vitales y las características de una iglesia saludable. So I'd like to go ahead and start by teaching you what is a church that is healthy and what are the vital signs that a church should have. Tomando como referencia este capítulo número 8 que encontramos en el libro de los Hechos, And taking as a reference the chapter 8 that we have in the book of Acts. para que podamos ver esos signos y esas características de la iglesia en aquellos primeros años, So we're able to see those vital signs that the church had at the beginning. y así de esa manera nosotros poder identificar cuáles han sido aquellos signos y aquellas características que hemos perdido a través de la historia. In this way, we're able to identify the vital signs that through this journey we have lost. Y eso nos llevará a traernos una reflexión y recuperar y cómo nosotros después podemos aplicar esos principios a nuestra iglesia en este tiempo. And this is going to help us so we can reflect and then say, okay, we want to take this principle, this vital signs, and apply them to our church. Cómo nosotros podemos aplicar esos principios también a nuestros contextos en los cuales nos ha tocado vivir. And then we can take this and say, how can I apply this to my context of life? Y así de esa manera ponernos en sintonía con el mandato de Dios, So we can go ahead and synchronize ourselves and go with the thing that God told us to do, the mandation that He gave us, the mission. que nosotros llamamos como la gran comisión. That we are known to have it as the big commission. Lo que Jesús dijo: vayan y hagan discípulos. He said, go ahead and gather everybody and make disciples. Vayan a las naciones y hagan discípulos. He said, go to the nations and make disciples. No se refiere que tendríamos que ir a los países, sino que a las naciones. He said, not only for you to go to that country, but go to that nation. Aquí en este grupo que tenemos hoy en esta tarde, Here with the group of people that we have this afternoon, tenemos esas naciones. we have the nations Y here. a esas naciones Jesús estaba diciendo: vayan y hagan discípulos. And to those nations, He was saying, go and make disciples of them. Hoy en este tiempo, en el contexto en el cual nosotros estamos viviendo, no tenemos que ir a esos lugares porque los tenemos en medio nuestro. At the time that we're living now, we don't need to exactly go to the country. We can do it here. We're living amongst that nation. Pero ¿sabe cuál es el problema que nosotros estamos enfrentando hoy en este tiempo? Es que no estamos haciendo discípulos. But you know, the problem that we are facing is that we are not making disciples. Y por esa razón es importante que nosotros leamos cómo se comportaba la iglesia en el primer siglo. That is why it's important that we read how the church at the beginning behaved. Y para eso vamos a ver cuáles eran las características que tenía la iglesia que inició allá en Jerusalén. That's why we're going to study the characteristics that the church had at the beginning in Jerusalem. Esta iglesia fue una iglesia que inició con el poder del Espíritu Santo. This church was a church that started with the power of the Holy Ghost. Como Jesús se los había anticipado en Hechos capítulo 1 y versículo 4. Like Jesus had anticipated it to them in Acts chapter 1 verse 4. Esta iglesia fue confirmada con poder y con autoridad. This church was confirmed with power and authority. Además, esta iglesia tenía gran influencia y un gran poder sobre la sociedad. And this church had great influence and great power. Era una iglesia efectiva en la evangelización local, This was a church that was effective in their local evangelism. alcanzando las ciudades vecinas. They were reaching the cities that were nearby. Nosotros encontramos en el libro Los Hechos, en el capítulo 5, And we find this in Acts chapter 5. que dicen que han llenado a Jerusalén con sus enseñanzas. It says, you have filled Jerusalem with your teachings. Qué bueno que hoy pudiera decir la gente de nosotros lo mismo. It would be so great that people would say that about us. Esos hermanos que se congregan en ese edificio han llenado esta ciudad con el evangelio. That they would say, this group of people that gather in that building have filled their cities with the word, with the gospel. Pero ¿qué habla la gente a veces de nosotros? But what do people actually speak about us? ¿Qué ha escuchado usted que la gente dice acerca de los cristianos? But what have you heard the people say about the Christian believers? ¿Será lo mismo que decían en aquel tiempo? Y decían: oh, esta gente ha llenado Jerusalén de sus enseñanzas. Is it the same as they said at the beginning? These people have filled the cities with their teachings, like in Jerusalem. Fuera excelente, fuera buenísimo escuchar eso. It would be excellent
excellent. It would be good to listen to that. Pero no se escucha eso hoy en estos tiempos. But we're not listening to that in this time. Así que esta iglesia era efectiva en su trabajo evangelístico. So this church was great in working in their task of evangelizing. Eran efectivos en alcanzar diferentes estratos sociales. They were so good in reaching those different aspects of social life. Ellos se metían a las diferentes partes de la sociedad. They were able to reach different levels of society. Esta era la iglesia de Jerusalén. This was the church of Jerusalem. Una iglesia poderosa. It was a church that was powerful. Una iglesia evangelizadora. It was a church that was able to evangelize. Una iglesia que no tenía miedo a nada. It was a church that did not fear anything. Pero también podemos encontrar algunos obstáculos que muchas veces en este tiempo nosotros los encontramos. And we also find some obstacles within this time. A pesar de que era una iglesia efectiva, Besides that, it was a church that was very effective. era una iglesia poderosa, It was a church that was powerful. también encontramos que tenía obstáculos. We also find that it had obstacles. Esta iglesia llegó a ser una iglesia grande, una iglesia de muchos miembros. This church became very large. It had many members. Y ese tamaño que alcanzó la iglesia And this point of numbers that they got, their membership number, llegó a ser un obstáculo para ellos it became an obstacle for them. para poder desarrollar su ministerio de una manera efectiva. So they are able to develop their ministry life. Aparte de que era una iglesia multicultural, Besides the fact that they were a multicultural church, así como nosotros somos aquí, just like we are here, somos multiculturales. we are a church that's multicultural. Aquí tenemos personas de diferentes partes de Latinoamérica We have people here from different parts of Latin America con diferentes maneras de pensar, with different ways of thinking, con diferentes maneras de ver la vida. with different ways how they see life. También tenemos gente que ha nacido en este país And we also have people that were born here in this country que piensa diferente a como piensa un salvadoreño de primera that generación, thinks totally different as a first generation child from El Salvador thinks. que se comporta diferente a como se comporta un guatemalteco de primera generación. The way that maybe a person from first generation from Guatemala might behave. Somos una iglesia multicultural. We are a church that is multicultural. La iglesia que inició en Jerusalén era una iglesia también multicultural. The church that started in Jerusalem was also a multicultural church. Una iglesia multiétnica. It was also a church that was multi-ethnic. Y esto representaba un desafío para su paz interna. And this represented a challenge for their inner peace. Y para poder llevar un servicio efectivo en medio de ellos. And for them to be able to serve in an effective way. Pero yo encuentro algo interesante en esta iglesia. But I find something interesting in this church. A pesar de que tenían estas cosas, Besides the fact that they had all these things, era una iglesia que no se dividió. it was a church that did not divide. Era una iglesia que buscó soluciones cuando tenían que enfrentar ese tipo de problemas. They searched for solutions when they had to face this type of problems. Otra de las cosas que nosotros podemos encontrar en esta iglesia, Another thing that we can find in this church, la estructura no era suficiente para atender las necesidades de la gente. we also find that the structure that they had was not enough to go ahead and take care of the needs of the people. Y eso es lo que sucede muchas veces hoy en nuestra iglesia actual. And that sometimes happens here in our local church. Hoy tenemos iglesias que no son suficientes para solucionar la problemática que vive ese pueblo. And it's sometimes the churches that we have is not enough, so we are able to solve the problems that they're facing. Esta iglesia tenía ese conflicto, This church had this conflict, pero ellos siguieron en medio de las crisis. but they continue amongst the crisis. Ellos no se detuvieron. They did not stop. Fueron una iglesia que buscó esas soluciones. It was a church that was searching for those solutions. Es una iglesia que se movía It's a church that moved a conquistar, to be able to conquer, a realizar tareas, to be able to go ahead and finish a tasks, solucionar los problemas de la gente. be able to go ahead and solve problems of the group of Aún people. cuando esta iglesia crecía en números, Although the church was growing in membership, comenzó con 120 personas they started with 120 people. y de esos 120 personas se convirtieron alrededor de unos 3,000 personas And from there it grew up to a membership of about 3,000. y llegaron a ser en Jerusalén alrededor de unos 5,000 personas. And
And then they got to the number of in Jerusalem, the membership of 5,000. En sus primeros años, In the beginning, the first years, una iglesia que comenzó a crecer a church that started to grow. y fueron influenciando la sociedad, y no solamente la sociedad, sino que fueron conquistando terrenos. And they started to influence society, and not only that, they started to go ahead and take over territories. Una iglesia que comenzó a ser poderosa, A church that became powerful. pero que tuvieron que pasar algunas dificultades, ¿cierto? But yes, they had to go through some difficulties. Yes, it's Cuando true. la iglesia había crecido, When the church had grown, ellos se acomodaron en Jerusalén they went ahead and became comfortable in Jerusalem. y no quisieron cumplir el mandato que Jesús les dio. And they did not want to go ahead and comply with the commandment that the Lord had given them. ¿Y qué es lo que pasó? And then what happened? ¿Qué es lo que pasó con esta iglesia? What happened with this church? Vino el sufrimiento, Then the suffering came. vino la persecución, Then persecution came. tuvieron que sufrir, They had to suffer. tuvieron que pasar por ese momento duro. They had to go through this difficult moment. Y ahí tenemos a uno de los primeros mártires de esta iglesia, a Esteban, And then we have one of the first martyrs of this church, Stephen, que murió apedreado en aquel entonces. that he died, he was stoned to death. Tuvieron que pasar esas circunstancias para que la iglesia comenzara a moverse. They had to go through these circumstances so the church was able to move. Dios utilizó a las autoridades para perseguir a la iglesia, So in other words, the Lord used the authorities to be able to persecute the church porque ellos se habían acomodado en Jerusalén. because they had become comfortable in Jerusalem. Esta característica hoy la podemos ver en la iglesia en Norteamérica. And this characteristic, we can see it here in the churches of North America. Nos acomodamos. We are so Es comfortable. cierto, hemos crecido en números, Yes, it's true. We have grown in number, pero no hemos podido cumplir el mandato del Señor. but we have not been able to comply with the commandment that the Lord gave us. Bueno, podrán ser muchas razones. Usted dirá, pastor, es que mire, yo no creo que vaya a esos lugares. And you can say, Pastor, you know what? I don't think I'm going to be able to be going to those places. Posiblemente Dios no le esté llamando a que vaya, pero sí le está llamando a apoyar, a ayudar a aquellos que van a ir. Maybe the Lord's not calling you for you to go to that place, but He's moving you to be able to sponsor, to be able to help. A orar y pedirle al Señor para que envíe obreros a su mies. Maybe the Lord is having you pray so He can send workers to be able to take care Pero of the muchas people. veces nuestras oraciones son solamente para nosotros. But many times our prayers are just for us. Señor, ayúdame en mi vida personal. Lord, help me in my personal life. Señor, háblame porque tengo esta situación. Lord, speak to me because I have this situation. Pero ¿qué tal si comenzamos a cambiar esa oración? But how if we start to change that prayer? Y comenzamos a decir, Señor, necesitamos cumplir tu mandato. And we say, Lord, help us. We need to go ahead and comply with your commission. Y preguntarle al Señor, ¿seré yo quien tengo que ir? Quizás a hablarle a mi vecino o hablar a otra gente que está lejos de acá. Or maybe it's time for you to ask yourself, do I need to speak to my neighbor, or do you need to send me, Lord, elsewhere to speak your word? ¿Cuántos de ustedes han hecho esa oración? How many of you have done that type of prayer? Señor, mándame a las naciones. Where you say, Lord, send me to the nations. Señor, ábreme puertas para las naciones. Lord, open doors so I may visit the nations. ¿Cuántos de ustedes le han pedido a Dios eso? How many of you have asked God to do that in Si your usted life? no lo ha hecho, comience este día, esta noche, If you haven't done it, ask the Lord to do it today. Tell Him. pidiéndole al Señor dirección. Asking the Lord for His direction. Pidiéndole, Señor, ¿a dónde quieres que yo vaya a cumplir tu misión? Saying, Lord, would you like me to go? Where would you like me to go to comply with your commission? Por lo que le quiero contar But what I want to share with you, es que mi oración my prayer a was, Dios, pues Dios, muéstrame a dónde yo tengo que ir. said, Lord, show me where I need to go. ¿Qué tal si nosotros comenzamos con esa oración? How about if we start with that prayer? Esta noche diciéndole, Señor, muéstrame tu propósito para mi vida. Tonight, if you say, Lord, show me your purpose for my life. Si usted no tiene las capacitaciones para ir a otros lados, Dios lo va a capacitar. If you probably don't have the capacity to go elsewhere, the Lord will prepare Dios le you. va a dar las herramientas. God is going to give you the tools. Usted solamente dispóngase a hacer la obra de Dios. All you need to do is to be
be able to say, Lord, I will do your will. Y Dios le va a dar la capacitación. And the Lord will give you the capacity to do Dios things. le va a dar los recursos. God will give you the Pero resources. tenga esa pregunta, Señor, quiero cumplir tu misión. But you need to have the question open to the Lord. Lord, I want to comply with your commission. Dios, cuando tiene un plan contigo, But when God has a plan with you, Dios cumple todo lo que te ha prometido. He then complies with everything He's promised Yo you. sé que no es fácil, cuesta, I know that it's not easy, pero, it's hard. pero fueron una de esas preguntas hacia Dios. Dios, quiero cumplir tu misión. ¿A dónde? That was one of my questions. I said, Lord, I want to comply with your commission. Where? Pero no hay cosa más bella que cumplir la voluntad de Dios. But there's no more wonderful thing than comply with the Lord's will. No quiere decir que uno no va a tener problemas. Sí, vamos a tener problemas. It doesn't mean that we're not going to have problems. Pero si Dios está con nosotros But if God is with us y estamos en su voluntad, and we are within His will haciendo su trabajo, and we are doing His work, nada nos va a poder detener. nothing's going to hold us back. Aunque las cosas nosotros no las veamos, Maybe we're not seeing the things, pero Dios está trabajando. but God is working. Dios está obrando. God is Y working. por esa razón estamos levantando una iglesia con un corazón misionero a las naciones. And that's why we're raising a church and building a church with a heart for missions. Esta iglesia And I said, this church, va a ser una iglesia it's going to be a church con compasión, with compassion, una iglesia con visión a church with vision y alcanzar a las naciones. to reach the nations, Alcanzar a las naciones. to be able to reach the nations. Porque ese es el llamado que tenemos. Because that is the calling that we have. Así que lo vamos a hacer So we're going to do that en el nombre de Jesús. in the name of Jesus. Y algunos de ustedes tendrán que irse en el nombre de Jesús. And one of you will need to go in the Lord's name to do this to No sé us. para dónde, I don't know where, porque yo no soy el dueño de la mies. because I am not the owner of this work. Posiblemente a mí me toque que irme. Maybe it's me that needs Con to go. gusto me iré. And then I would leave with Con all the gusto me joy. iré. I would leave with all the joy. ¿Sabe la pasión que yo tengo por las misiones? Do you know the passion I have for missions? Cuando yo retomo esos temas de las misiones, me apasiono. When I retake those things that I shared up with missions, Esa es otra vida, otro cambio de pensar, es otra cosa it's fenomenal. a different type of thinking, it's a different type of living, it's a different concept. Es como cuando usted recién se ha convertido así de corazón, que está en los primeros días. It's when you first came to the Lord in your first days of being a Christian believer, that passion. Eso es tener ese llamado misionero. That is to call the missionary calling. Vayamos a la iglesia que estaba en Jerusalén. Let's go back to the church that was in Jerusalem. Esta iglesia tuvo que sufrir This church had to suffer porque no querían cumplir. because they did not want A to pesar comply. de que estaban trabajando, Besides the fact that they were working, tuvo que venir una persecución. a persecution had to come. No esperemos la persecución. Let's not wait for persecution Para to salir. come. It's gonna No come. esperemos que a algunos de nosotros nos comiencen a quitar la vida para irnos. Don't wait for the moment for people to start taking our lives, so we decide to then go. Así que esta iglesia en Jerusalén crecía en su tamaño. Era un obstáculo. So this church started to grow in their membership, and this was an obstacle. ¿Sabe que eso yo mismo he encontrado en las iglesias grandes? And I've also found this in churches that are big in membership. Cuando una iglesia comienza a crecer, When a church starts to grow, ese crecimiento se vuelve un obstáculo para cumplir la misión de Dios. that membership growth becomes an obstacle for the church to function. ¿Por qué razón? What is the reason for that? Porque los líderes o el plantador de esa iglesia cada vez quiere más y más y más. Because the leader or whoever founded that church wants more and more and more. Pero ¿sabe cuál es la clave que yo encuentro en la Biblia? But you know the key that I find in the Bible? Es dar, It's to give. es enviar, It's to send. enviar, To send. no recibir, Not just to es receive. enviar. It's for us to Por send eso usted va a people. escuchar las palabras. ¿Quién se va? That's why we say, who's going to go? ¿Quién quiere irse? Who wants to go? No voy a preguntar cuántos quieren venir. I'm not going to ask how many want to come, Se vuelve un obstáculo el crecimiento de la iglesia. because then the growth of the church becomes an obstacle. Y eso le estaba pasando a la iglesia en Jerusalén. And that was happening to the church in Jerusalem. Estaban creciendo y creciendo. They were growing and growing, Y se les convirtió en ese obstáculo. and it became an obstacle for them. Pero en esa persecución But in that persecution that they had,
se fueron dispersados por todas las regiones. They went ahead and were sent all over the region. Y encontramos a un hombre llamado Felipe, And we find a man by the name of Philip, de los primeros que fueron a los lugares de los gentiles. of the first believers that were sent away. Y este versículo nosotros podemos tener ese mejor entendimiento de la tarea de la iglesia. And in this verse, we can have a better understanding of the task of the Nos church. enseña acerca de cómo es la iglesia. And it teaches us of how the church is. Nos muestra cuál es el evangelio que predicamos And what is the gospel that we truly are supposed to y share. a dónde tenemos que ir a predicarlo. And where we need to proclaim this. En este pasaje nosotros podemos entender el concepto In this passage, we're able to understand the concept y la participación de la iglesia and the participation of the church con sus características principales. with their main Y characteristics. estas eran esas características. And these were the characteristics. Todos los miembros All of the members, unidos en la tarea. they were united in that task. ¿Qué significa eso? What does that mean, Que church? todos nosotros los que somos creyentes en Jesús That all of us who are Christian believers, debemos de estar unidos en la tarea. we need to be working together in this task. Pero ¿sabe cuál es el gran problema que nosotros enfrentamos con la iglesia hispana en los Estados Unidos? But you know the big problem that we are facing as a Hispanic church? Que estamos divididos, That we are divided, estamos desunidos. that we are not working together. Ese es un gran problema. That is a big problem. No tenemos unidad, We are not working together. There's no unity. porque esta tarea no es de un grupo nada más. Because this work is not part of just, this task is not just part of a group. Esta tarea es de todo aquel que dice ser creyente en Jesucristo. This is for everyone who says, I am a Christian believer in Christ. Y nosotros podemos ver la manera como Dios utiliza a la iglesia en aquel entonces. And we can see how God uses the church in that time. Los que se habían dispersado predicaban la palabra de Dios por donde quiera que iban. Those that were sent away by force had to preach the gospel to others. No andaban buscando un púlpito, no andaban buscando una iglesia para predicar. They weren't looking for a church or a pulpit to where they needed to share the gospel. Ellos llegaban a cualquier lugar y comenzaban a hablar acerca de Jesucristo. They would get anywhere, any place, and just stand there and start to speak the gospel and teach. Eso es lo que hacía la iglesia después de aquella persecución. That is what the church did after the persecution. Todos los ministerios servían para cumplir la tarea. All of the ministries who worked together to comply with the commission. La iglesia fue creciendo en diferentes partes de esa región. So then the church started to grow in different parts of the region. Y todas esas iglesias estaban conectadas en unidad para cumplir esa tarea. And all those churches were joined together in unity to go ahead and finish the task. Y esto lo podemos ver en el libro de Hechos. And we can find this in the book of Acts. Cuando la iglesia que estaba en Jerusalén When the church that was in Jerusalem, envía a Samaria they are now sent to Samaria. algunos discípulos para que fueran a ver lo que estaba pasando en Samaria. When they sent a couple of disciples to see what was going on in Samaria. Y enviaron a Pedro y a Juan And they sent Apostle Paul para preparar a aquellos primeros cristianos que estaban en Samaria. so that they are able to prepare these first believers. Esta iglesia tenía esa unidad, This church had that unity. no tenía competencia. They had no Y competition. hoy es lastimoso en este tiempo. And now it is sadly to know it at this time. Hoy competimos. Now we are competitive. Que yo quiero tener mejores miembros. No, I want to have the best membership. Que quiero tener mejores edificios. No, I want to have the biggest buildings. Hoy competimos. Now we are competitive. Esta iglesia en Jerusalén no competía con nadie. This church in Jerusalem did not compete with anyone. Trabajaba en unidad. They worked in unity. Mire cómo estamos hoy, Look how we are now. en competencia. We are competing. Aún dentro de las propias iglesias hay competencia. Even amongst the same church, there is competition. Aún dentro de las propias iglesias locales hay una división por esa competencia. Even amongst the churches, there's competitions. Debemos de arrepentirnos de esa actitud. We need to repent from that action. Pedirle perdón a Dios. We need to ask God to forgive us. Porque estamos haciendo daño al cuerpo de Cristo. Because we are harming the body of Christ. Pero esta iglesia que encontramos aquí en Jerusalén, But this church that we find here in Jerusalem, en el libro de los Hechos, in the book of Acts, era una iglesia que vivía en unidad. it was a church that lived in unity. Si algo estaba pasando en otra ciudad, ellos enviaban ayuda a ese lugar. If there was something going on in some part of another church,
church, they went ahead and sent the help to that church. Porque todas esas iglesias locales estaban unidas y conectadas Because all those local churches were together, joined, y predicaban el evangelio, and they preached the word of God, la palabra de Dios. the word of the Lord. Ellos daban testimonio de que Cristo había resucitado. They gave testimony that Jesus Christ had risen. Ese fue el primer, digamos, el mensaje central de esta iglesia. That was their first message, their central message. Eso es lo que proclamaban. That is what they proclaimed. Es el mensaje que tenía la iglesia. That is the message that the church had. Oh, y usted ve los mensajes de los púlpitos. Now you listen to the messages of the pulpits. Un montón de disparates. It's a whole bunch of gibberish and stuff. ¿Quién saca la mejor forma de hacer las cosas? Whoever's able to produce a better way of doing things. Yo escuché estos días a un pastor en la televisión I listened to one of the pastors preaching que él on dijo, TV. si a la gente yo no le tengo algo que le motive, algo nuevo, se me van. Yo dije, ay, Dios mío. And the pastor said, if I don't have something new to motivate the people, they're going to leave. Si yo no le tengo algo que ellos nunca han conocido y por eso salen tantas cosas aberrantes. And they say, if I don't have something new that they've never seen, and that's the reason we have so many things going on. Porque ha entrado como esa necesidad en ellos y en la gente, ver qué nuevo tienen. And then you have this urge and this need that's growing to supply to the people. Pero el mensaje de la iglesia en el primer siglo fue, Cristo está vivo. But the message that the church had at the beginning, Jesus Y is era alive. suficiente para impactar una comunidad. And it was enough to be able to comply and to be able to share with Ese the es group of nuestro people. mensaje, hermano, no ha cambiado. That message is the same, it hasn't changed. Cristo sigue vivo Jesus Christ is y alive está entre nosotros and is amongst us. y quiere ayudar a aquellos que se acercan. And he needs to help and wants to help those who get close to him. Esta gente les traía ese gozo a estas personas These people brought this joy to the people. que en medio de los sufrimientos Amongst their suffering, ellos encontraban gozo. they find joy. ¿Por qué razón? What was the reason for that joy? Porque la iglesia existe Because this church exists para llevar gozo a todos los rincones de la tierra, to be able to take joy to all the different corners of the world, para llevarle esperanza a aquel que no la tiene, to take hope to the one that doesn't have, para llevarle un cambio a aquel que está en una situación difícil. to bring a change to the person that's going through a difficult moment. Esa es la misión de la iglesia. That is the mission of the church. Pero hoy, But today, ¿qué hace la iglesia? what does the church do? Se ha olvidado de esa misión. They have forgotten of that mission. Hoy a veces queremos solamente para nosotros ese gozo. Now we just want that joy for ourselves. Pero la iglesia en el primer siglo, But the church in the beginning, en medio del sufrimiento, in the middle of their se suffering, trasladaban a diferentes partes they would move on to different places a llevar gozo to bring joy a otros. to others. Hoy nosotros nos reunimos en lugares para salir gozosos. Now we gather together in a place to go ahead and have joy. ¿Por qué cree que la gente paga grandes cantidades de dinero para ir a un concierto? Why do you think people pay great amounts of money to go to a concert? Yo no le estoy diciendo no vaya a los conciertos, si puede ir, vaya. I'm not saying don't go. If you're able to go to the concert. Pero no se olvide But do not forget de compartir ese gozo con los que no lo tienen. to share that joy with those that do not have. Hoy se pagan cantidades de dinero por ir a un concierto. Imagínate que han llegado a la ridiculeza Imagine now you pay tons of money to be able to have joy, cobrarle para que vaya a escuchar la palabra de Dios al que no es cristiano. imagine they're charging you so you can listen to the word to people and share with people that are non-believers. Ridículos. That is terrible. Como que si Cristo había dicho, se paraba ahí, bueno, ¿cuántos me pagan $10 para escuchar mi enseñanza? It would be like Christ saying, okay, who's going to pay me $10 to listen to my teachings? ¿Quién tiene $10? Porque si no me dan $10 no les enseño. Because he would have said, if you don't have $10, then I can't teach you. Oye, hermanos, se reúnen en un lugar y si usted no tiene el ticket, no entra. And you gather in places, and if you don't have the ticket, you're not able to enter. Vaya y pruébelo. Vamos a ver si lo van a dejar entrar a un concierto, a una conferencia, si no ha pagado $50, $70. No sé cuánto le ponen ahí. I imagine going to a conference and having paying large amounts of money. Try to enter, see if they'll let you without having a ticket. Es ridiculeza.
That's just a whole bunch of nonsense. Así vivimos hoy. This is the way we're living now. La primera iglesia en el primer siglo no vivía así. But the church at the beginning did not live this Ellos way. sufrían They would suffer y llevaban ese gozo a las que sufrían también. and would take that joy to the others that were ¡Qué suffering. diferente! What a difference. ¿Qué iglesia más diferente era aquella? What type of church? It was different church. Pero hoy nos llenamos la boca de decir, soy toda la iglesia poderosa. But now we fill our mouths by saying, I am a powerful church. ¿Dónde está el poder? Where is the power? Solo el ruido. It's just a whole bunch of noise. Solo el ruido, pero no hay poder. It's a whole bunch of noise, but there's no power. Esta iglesia This church, iba a todo el mundo. it went all over the world. Cada pueblo, Every group of people, a cada ciudad, they went to every city, aún hasta Samaria. even to Samaria. Usted sabe que en Samaria tenían problemas los judíos con los samaritanos, You know that in Samaria, the Jews and the Samaritans had problems, pero ellos llegaron hasta Samaria. but they got all the way to Samaria. ¿Qué iglesia más poderosa esa? That is a powerful church. Iban a cada nivel de la sociedad, They went to every level in society. a hombres y mujeres, They went to men and women, personas de influencia, people that had influence, funcionarios importantes del gobierno. people that were in authority, that were very powerful. Iban a cada grupo lingüístico. They went to every different type of linguistic Y group. esto se cumple con la forma como Felipe dejó atrás toda su popularidad. And this you can see in the life of Philip. He left everything behind. Dejó al grupo que tenía ahí en ese lugar en Samaria. He left the group of people that he had in Samaria. Felipe salió de su comodidad Philip left his comfort zone y fue and he went al desierto to the desert. a predicarle a un hombre que estaba viniendo de Jerusalén. He preached to one man that was coming from Jerusalem. ¿Cuántos de nosotros estaríamos dispuestos a dejar nuestras congregaciones e irnos a predicarle a una persona? How many of us would be willing to leave our churches and just go and preach the gospel to one person? ¿Cuáles son los retos que tenemos como iglesia? What are the challenges that we have as a church? Si estamos siendo perseguidos o no. Are we being persecuted or not? Uno de esos retos es One of those challenges is sobreponernos al desánimo que nos ha embargado. to go ahead and go over all this discouragement that has taken over our lives. Luchar We need to fight, y vencer and we need to go ahead and succeed and defeat contra el acomodamiento que hemos tenido. with this comfort zone that we are living in. ¿Sabe por qué ha venido acomodamiento en nuestras iglesias? You know why we have this comfort zone in our churches? Porque no hay persecución Because there's no persecution, y nos hemos acomodado. and we have become very Y comfortable, miles de personas mueren a diario, and thousands of people die daily inclusive a nuestro alrededor, in our surrounding neighborhoods que no conocen de Jesús. that do not know about Jesus ¿Por qué? Christ. Why? Nos hemos acomodado Because we are so comfortable, porque no tenemos persecución. because we do not have persecution. Otro de esos obstáculos es la falta de autenticidad. The other obstacle is the lack of to be authentic. Hemos dejado de ser auténticos. We have lost that incredible ability of being unique. ¿Y sabe por qué hemos dejado de ser auténticos? And why we have lacked that of being authentic? Por el hambre de reunir cada día más miembros en nuestras Because congregaciones. that hunger of getting more and more and more members. Muchos pastores han dejado ese punto ético y han saltado sobre otros. They have left the ethic boundaries and gone forward Porque ellos quieren miembros cada día más. because they want more and more members. Hemos dejado de ser auténticos. We have lack of being authentic. Otro de los retos que tenemos como iglesia, Another challenge that we have as a church, la tentación de la prosperidad. the temptation of being prosperous. Queremos ser prósperos. We want to be prosperous. Queremos ser ricos. We want to be rich. Queremos las cosas materiales. We want to have all the material things. Ese es un reto para la iglesia en este tiempo. That is a challenge for the church at this time, Porque muchas iglesias because many churches
con el deseo de querer enriquecerse, with the desire of wanting to become rich. se han olvidado de los que sufren. They have forgotten those that suffer. Se han olvidado de los que no conocen a Jesús. They have forgotten from those that do not know Jesus Christ. Se han olvidado They have forgotten them porque quieren ser ricos. because they want to be rich. Quieren mostrarle a la sociedad que tienen mejores edificios que ellos. They want to prove to society that they have better buildings than they do. ¿De qué sirve eso? What is that worth? Eso es simplemente un instrumento, That's just an instrument. una herramienta. That's just a tool. Pero no quiere decir que ese es el fin. But that doesn't mean that that is the ending point. Y se olvidan de lo principal. And they forget about the principal things. Se olvidan del mandato de Jesús. They forget about the commission that the Lord gave. Él nos dijo, vayan y construyan edificios bonitos para mí. They didn't say, go ahead and build wonderful buildings for me. Él nos dijo, vayan y levanten catedrales. He didn't say, go ahead and build churches, cathedrals. Lo que yo recuerdo en la Biblia que yo leí, What I find in the Bible, and I remember that I read, que dijo él, he said, vayan a las naciones go to the nations y hagan discípulos. and make disciples. ¿Qué estamos haciendo hoy? What are we doing now? Uno de los retos que tenemos como iglesia del siglo XXI. One of the challenges that we have at this time, Otro de esos retos que tenemos another challenge that we have, es huir de la trampa, is to be able to flee, de hacer del éxito to be able to flee from the desire to having the best, y la popularidad and to be able to become famous. una confirmación de la unción y la bendición. Because this only has a confirmation of the blessing and the anointing that we think we have. ¿Sabe lo que yo he escuchado? You know what I've listened to? La gente ha dicho, The people have said, hablo de los líderes, even from the members and the leaders, tú no tienes unción you don't have anointing porque no tienes nadie quien te sigue. because you don't have anybody who follows you. Tú no tienes éxito You don't have this great achievement porque tu iglesia solamente llega a 25 personas. because your church only gathers together 25 people. No eres exitoso You're not this overachiever porque no eres conocido. because you're not famous, you're not known. Tenemos que huir de esa mentira. We need to flee from that lie. Y dicen, si tienes gente, eres ¿cómo es? Ungido, estás bendecido. And they said, if you have this great group of people, big group of people, you're blessed. Ahora yo tengo una pregunta. So then I have a question. ¿Es más exitoso un pastor que tiene 15,000 miembros A pastor is an overachiever if he has 15,000 people, que un misionero que hace 20 años comenzó or a missionary that started about 20 years ago y tiene su primer convertido después de 20 años? and he has his first person that became a believer ¿Quién after 20 years? es más exitoso? Who is the one that's an overachiever? ¿El pastor de los 15,000 miembros The pastor of 15,000 members, o el misionero que tiene 20 años en el campo y se convirtió uno? or the missionary that's been out in the field for 20 years and has had this first person to become a believer? ¿Quién tiene mejor éxito? Who is the one that's a greater achiever? El ejemplo de Felipe The example of Philip debe quedar guardado en nuestra memoria. needs to be saved in our memory. Dios lo llamó de una ciudad He called them from a city. en la cúspide de su éxito, He called them to this at the moment of his great achievement, donde estaba haciendo un trabajo excelente, where he was doing an excellent job. y lo envió al desierto a predicarle a uno solo. And he sent them to the desert to preach to one person. Otro de los retos que hoy tenemos como iglesia The other challenge that we have as a church, es que debemos de arrepentirnos de la confusión we need to repent of the confusion, de ver que el Espíritu Santo to see that the Holy Spirit, como poder to see it as power y no como persona. and not as a person. Hoy tenemos esa confusión dentro de la iglesia. We have this confusion now amongst the church. Tenemos al Espíritu Santo como un poder sobre nosotros, We have the Holy Spirit as a power amongst us, in us. pero no lo tenemos como una persona entre nosotros. But we don't have him as a person with us. Quiere decir esto: This means querer usar
to want to use usarlo a Él Him, the Holy Spirit, en vez de que Él nos use a nosotros. instead of us allowing Him to use us. Eso es lo que hace mucha gente. That is what a lot of people do. Usa al Espíritu Santo, They use the Holy Spirit, pero no nos dejamos usar por Él. but we don't allow the Holy Spirit to use us. Qué diferente fuera si nosotros nos dejáramos usar por Él. How different it would be if we would allow the Holy Spirit to use us. No estuviéramos como estamos. We wouldn't be the way we are, Porque eso es lo que quiere Dios, because that is what God wants. usarnos a nosotros. He wants to use us, No nosotros usarlo a Él, but not us wanting to use Him, sino que Él usándonos a nosotros. but Him using us. Quiero cerrar con esto. I'd like to come to a closing with this. Cuando la iglesia When the church pierde uno de estos distintivos, When the church loses one of these distinctive de principles, estos principios, one of these principles, o es la iglesia negligente en demostrar alguna de estas or características, the church's negligence in showing one of these characteristics, ya no se parece a la iglesia then no longer looks like the church que Jesús vino a plantar. that Jesus came to build and plant. ¿Por qué razón? What is the reason for this? Porque la iglesia es Because the church is la comunidad de creyentes, the community of Christian believers, creyentes en Jesucristo, Christian believers in Jesus Christ, que movidos por el Espíritu Santo that being moved by the Holy Spirit, participan con todos sus miembros they participate with all of their y members todos sus recursos and all of their resources en poner el Evangelio de Jesucristo and putting the work of the Jesus Christ, disponible para todas las personas being it available for every person y todos los grupos étnicos, and all of the different entities, desde su ciudad from their cities hasta lo último de la tierra to the ends of the earth y hasta las últimas consecuencias. and also to the ends of every consequence.